Horni bai se. Hingke jekunu rugi sugi jekunu chaya hamya khe horono wngo borok. Bisi bak kulum kasa bo. Sala gam horo thumani phurai khe lumjak rok wngya diba? 2:30 baji kha. Ako se khe sama thugo. He arai. Hingke do. Ang rang rw phaikha dok tini aro, tini chaklung phano borok maya nangwi rang rwmani, tini 2100 rw phaikha, sakango wngkha 3958 teka, hingke tabuk 2100, hingke total o bwswk mankha, bwswk kalainai 6058 teka total o. Le chaklung kha. Achogwi tongmankha, kok samankha kisa misa. Bole naidi. Somoi somoi bakharok totorok sajak bo hwnkhe saimaya hai khe wngkha. Kono rokom achogwi mankha. Abo hamanjak kisa misa aina bwlwi no. Tini saichung bachai sukui mantikha, khe mantikha. O thili bukai bacha maya bo wngo, kok sa maya bo wngo. Bakha sajakmani bai totora sajakmani. Horni ongmani bilai theno horo. Horo bai bari. O horni jekunu horo ongmani rok khe hamna bai lelo. Hamna bai lelo. Horo bo bari nai hamna bai lelo nai. Obo hai pili. Salo khe achok bacha tong tio. Salni hingkai dakti hamo. Horni bai se. Hingke jekunu rugi sugi jekunu chaya hamya khe horono wngo borok. Bisi bak kulum kasa bo. Sala gam horo thumani phurai khe lumjak rok wngya diba? 2:30 baji kha. Ako se khe sama thugo. He arai. Hingke do.